Aeth saith canrif heibio ers tyddyfod i'r byd. Aeth dynged oedd ei deithio i led ac ei hyd. Do fe hwyliau stiwledydd yr estron ac ymladd yn erbyn y seison. Aeth enw a gododd mewn bryd o lun tywysogion. Arweiniais dy gwmni o Gymru'r gad mewn aml i frwydr mewn llawer i wlad. Ond y fwriad ath nod oedd dychwelyd i'r dîr etifeddol a'i hachub, a chipiodd y genedl nôl o grafangau angof. Owain Law Goch. A'r llwybr yn galw fe gyrchais y don, a gwmni o ddynion yn ddewrion ger bron. Ond cyn cyrraedd y traeth a ddynedig, fe greiddodd y newydd rhwystredig, yn dalod i eto i'r gad mewn gwlad pell o Gymru. Owain Law Goch. So mae'n mynd. Iawn, diolch. Dim ond yn ddimerchar, a dwi'n teimlo fy hun bod fi wedi gorneud ti'n barod lle ti arni. Dwi yn yr un cwch, dwi'n ôl. O ran yr canu ag yr yfed. Yeah. Wyt ti'n cael Steddfod brysur flwyddyn yma? Brysur, dwi'n meddwl bod dwi'n mynd brysurach bob blwyddyn, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl fyddai wedi curo fy record llynedd o 15 gig. Dwi'n meddwl fydd gen i fi ryw 17 neu beth lenni. A hyn i gyd efo Plu chdi dy hun, neu beth ydi... Plu. Fi fy hun a bandana. Dyma lot o plus yn edrych yn fwyaf. Ond ie, prysur. Wyt ti'n rhoi lot o marfer i dy set unigol dy hun, neu ti'n jyst yn rhyw droi fyny a chwarae beth yn deimlo? Dyna di un o bendithion o canu ben dy hun, bod chdi byth gorau trefnu marfer. Mae angen weithiau, dwi'n mynd dros geiriau nhw felly. Ond dwi'n meddwl bod wedi yna marfer mae'n llaw. Felly bod yn ddeith drwg rydw. O ran dy gerddoriaeth dy hun, wyt ti yn bwriadu rhyddhau rhywbeth? Neu, ti'n meddwl, ni'n amlwg wedi gweld lot o stwff gen Plu a bandana, ond ti eisiau gweld chdi'n perfformio, dyn ni wedi'i gwneud mewn gwirionedd. So, beth fwy ar gweill? Mae yr rheswm dwi heb rhyddhau rhywbeth hyd yma ydy achos fi sy'n gorfod trefnu fo. A dwi ddim yn dda iawn yn trefnu bydda. So, dwi wedi bod yn sôn am recordio album ers oes a dal heb wneud. Ond y bwriad ydy recordio album fy hun a rhyddhau. Efallai fydd o ar werth yn y Steddfod blwyddyn nesaf.